A thlummi December Pathian thawngin kan phan. Kanmah tuahser khawhmi pakhat hmanh a um lo. Bawipa dawtnak in a si. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Holh ka leh lio ah hin telephone i holh ka leh lio ah hin zeitin na rian cu tiah an ka ti tawn ah hin movie a zohmi bantuk ka lo tiah ka ti. A ruang caan khatkhat ah sizung operation ah vuk tiah kan phan. Cu a dih bak cun vuk tiah biaceihnak zung kan phan. Cu tlawmpal ah cun DUI ai mi mi ti bantuk an van kan auh. Thinlung kha thinlung le mitthlam hi von cuanter zokzok lo ahcun a fawi lomi khi si. Le movie kan zoh i a caan caan ah tisar tlam nih a kan seh lai bantuk i kan ruah bantuk a caan caan ah nuamhnak kan von phak i nungak le tlangval minta le mintami an van i rem i an van i dawt i kan i lawmh bantuk vuk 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 tiah thinlung ai thlengmi rian a si tiah ka rak chim. Tuchan information a ṭhawn tuk tikah hin cucu kan hluan ṭhan. Tlawmpal ah kan i lawm, tlawmpal ah kan thin a phang. TPS a dih lai an van kan tiah kan minung hawi zeitindah an um lai tiah an zawn kan ruat hna. Ai sathlah hna i illegal pawl zan ah sio le chun ah an inn ah an va lak hna ti kan theih tikah zeidah an lawh cio kan minung hawi zeidah an lawh cio tiah an zawn kan ruat. Minnesota atu Somali thongkhat zakua sawmkua le kum khat hrawnghrang in an ram Pidrinsit civil an ram ah vei ral a rak thawh ve caah duhsah teten a rak rami miphun kal lakah atu hi buaibainak tampi a hung um. Laimi kan nunnak zongah kan cawn dingmi tampi a um ve bantukin kan i ralrin dingmi zong tampi hi hna miphun an tonmi le an sining nih hin a kan chimh. Bawipa dawtnak in a rak kan cohlang i an ram i umnak a kan sianhtu miphun hna ca hin thilrit kan si lo ding. An ram hi ningcang loin an tangka kan fir lo ding le a miak kan ṭhoh lo ding hi ralrin a kan pek taktak cio tiah ka ruah. Cu vialte thinphan thlalau in kan von um i zahan zan ah vuk tiah kan fapa Joshua Van nih Bawipa nih teinak a pek i teinak ah a kalpi. Ka nunnak ah tuzing zongah khan ka hawile sinah cun ka chimmi cu Jericho khua an doh lio ah khan ralkap thazaang Bawipa nih a rak hman lo bantukin le Israel miphun pawl Kanaan ram mi an rak kal lio ah ramcar chungah Bawipa nih min mei in a rak hruai hna i an nun ah lam a rak hmuhsak hna bantukin pei Bawipa ai phuannak kan fapa cungah langh hi ti hi ka chim. Lungrethei in vuk kan ti kan um kan pawngkam tlawmpal ah lunglawmhnak in kan khat ṭhan. Cu lio ah cun Christmas thawngṭha i hrawm dingin kan sawm hna. Kan tlangtar cu zeidah a si tiah cun a bu in Khrih an biak. A bu in ti a biapi tuk. A bu kan ti tikah lungrual a biapitnak a langhter. Cu lungrualnak nih cun Somalia kan miphun hawi bantukin mi mitkem i lungrual zong kha a fawi te. Lung i rual ngai ko i thil pipa zong tuah khawh ngai ko nain Bawipa nih rak lawmh lomi lungrualnak zong a fawi te. Cucu tuchun caan ah hin kan si khawh tawk ruat hnik hna usih tiah sawm kan duh hna. Bible cathiang kan rel lai. Luka dal hnih caang riatnak le caang hleiruknak ka rak rel lai. Cuka hrawng ah cun an tuurun a zohkhenh i ramlak i a riakmi tuukhal hna kha an um. Tiang lawng kha si lai. Hleiruknak. Cucaah khulrang in an kal i Mary le Joseph cu an va ton hna i ngakchia te cu cawrawl einak kuang chungah kuang chung i a rak ih ko kha an va hmuh. Matthai dal hnih cang khatnak le cang hnihnak. Jesuh cu Judea ram Bethlehem khua ah siangpahrang Herod bawi a si lio ah khan a chuak. A chuah tlawmpal ahcun arfi zohthiam mi hna kha nichuahlei in Jerusalem khua ah khan an ra i Judah siangpahrang a si lai dingmi ngakchia a chuakmi cu khuazei ah dah a um? A arfi nichuahlei in a chuak kha a chuah kha kan hmuh i amah biak awkah cun atu hi kan ra an ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Christmas kan timi cu Khrih le Mass timi mipi i ton caan kha a si. Khrih i a thawngṭha hi mi tlawmte le thim hleice mi ca lawngah rak si sehlaw cawrawl einak zong ah hin a chuak theng lai lo tiah ka ruah. Tingco khun hna seh timi miphun cheukhat ca lawngah khin va si sehlaw Khrih thawngṭha hi zeimaw tiin a rak i thup hnga. Khrih a thawngṭha le a khamhnak hi mifim le mithiam ca lawngah hin rak si sehlaw mifim le mithiam hngalh khawh ding lawngin a rak i tuah hnga. Sihmanhsehlaw tuchun caan i kan relmi cathiang ah Lai Baibal i a lehmi ka uar ngaimi cu mifim hna nih arfi khuaruahhar arfi an hmuh a timi a si. An fim taktak ti cu a fiang. Zeiruangah arfi an zohnak in dakaw siangpahrang a chuak lai ti kha an theih cu. An zumhnak ai tel lo i prophet nih rak phuan chungmi bia a thei ciami minung an si lo hi hna pawl hi. Bawipa nih a sermi van le vulei le arfi zoh in siangpahrang a chuak lai ti a theimi an si. Cu tluk i a fimmi hna cu zong nih biakmi Pathian naute Jesuh a si. Israel miphun hna nih an zomhtaih ngaimi hna le an nautat ngaimi hna ah hin tuukhal an i tel. A ruang tampi lakah Israel miphun cu ralca an chiah i an inn ah kut ṭawlnak hmanh ah khin dot khat si loin hmun hnih hmun thum ah kut i ṭawl ta i thiang tein i tuah a si. A hleice in rawl ei lai i kut ṭawl lo hrimhrim cu Israel miphun nih cun a thurhnawm tukmi, fih a nung tukmi ah an ruah hna. Tuukhal pawl hi an rian hoih in rawl a eimi an si. Rawl ei caan chun nazi 12 in pakhat ah rawl ka ei lai tiah i khiah awk a ṭha lomi an si. An rian ai laklawh ahcun an ṭuan ta i an rian ai laklawh deuh ti lo ah chuncaw ei a hmangmi an si. Chuncaw an einak ah hin dining room rawl einak khaan ah a kal i a va eimi an si lo. An phaknak hmun paoh ah an i kenmi kha an kut an i ṭawl manh caan a um lai i ṭawl manh lo caan a um lai i a eimi an si. Cucaah cun a thurhnawmmi an si. Cu lawng si loin Judah miphun nih thil pakhat khat ruangah taza an i cuai tikah tette minung pahnih nih dirpi a hau zungzal. Witness pahnih a hau zungzal. Cu ahcun unwritten law kan ti lai cu i a ummi cu tette ca hin tukhal pawl hi an duh bal hna lo, an hmang bal hna lo. A ruang lih chimmi an si tiah ruahmi an si. Nan thinlung in Bethlehem nan mitthlam ah van cuang u law cu Bethlehem i a kal i van le vulei zeizong vialte a sertu pa naute Jesuh a va chawn biami ah hin a fim tuk mi mifim hna zong an i tel i a thurhnawm tuk tiah ruahmi le lih a chim an sual tuk tiah ruahmi tuukhal hna zong an i tel. An va biak. Chim ka duhmi cu minung an i tonnak hmun a si. Cuka cun a fim tukmi zong an kal i san a tlai lomi sifak pate mi tu a khalh i ai hlawhmi pate zong kha cuka cun an kal. AJ Sherrill timi nih hin ca pakhat a ṭialmi a um. Kum 2017 ah lio ah khan Christmas ni bak ah hin a ti. Vawleicung vialte a ummi minung nih movie caah zeizat dah tangka Christmas ni bak ah hin movie a zohmi le video a zohmi le yoshin a zohmi caah zeizat dah tangka an rak hman tiah cun a ti. 80 million 213,066 dollar a si a ti. Million 80 ting hnih le thong 13 sawmruk le fangruk hi kum 2017 lio Christmas ni nikhat te ah movie zohnak ca i entertainment ca i vawleicung mipi dihlak nih phaisa an hmanmi a si tiah a ṭial. Zeidah an tuah? Zei ruangah dah Christmas ni ah phaisa cu vialte million 80 leng in zei ruangah dah movie an zoh? Kalnak an nei lo. An um a har a ti. A phi chuahmi ah Bawipa Jesuh Khrih a chuah ni tiah vawleipi nih a lawmh lio ah hin kalnak a nei lo i umhar i Bawipa zong a va thangṭhat ve lomi minung tampi vawleicung ah hin an rak um ti kha a langhter duhmi a si. Jeremy Lineman timi pa nih hin cauk hmete a chuah i cu cauk cu keimah zong nih ka neih i rel nan duh ahcun rel khawh a si. Why do we feel lonely at church timi si a cauk a topic cu. Zei ruangah dah Khrihfabu chungah hin kan um a har? Zei ruangah dah kan i pum kan ti ko nain kan um a har timi cauk kha a chuah. Cuahcun research tampi an tuahmi ah thil pahnih a um tiah a ti. A pakhatnak ahcun Khrihfa biaknak hi a hleice in December thla ah Christmas kong hi chim a tam tuk cang caah hin a ṭhu san ti lo, a yu cang. Cucaah cun mi nih hin facts a si lomi cu an interest ti lo i cucaah minung hi an um har tiah an ti ti pakhatnak ah. Research an tuahmi ah pahnihnak ah cun mipi nih biaknak an lung a donghnak pakhat cu Naingai tama pawl politician pawl nih biaknak hruaitu pawl kha an thluak an ṭawl hna i anmah duhning in an mawngh hna caah mipi nih hin biaknak hi an duh ti lo tiah research an tuah a ti. Amah nih a zum lo. Caṭialtu pa nih ka zum lo a ti. Cu ruangah cun a si lai ti hi ka zum lo i anih i a zumhmi cu ka ta keimah a ka neitu timi neitu kan sinak kan i theih lo ruangah hin Khrihfabu chungah kan um a har ti kha a ṭial. Cucaah cu piahtana cu kan phisin khawh nakhnga dingah thil panga in a langhter i khualtlung kan dawt hna lai a ti. Kan chungkhar a si lomi paohpaoh cu Khrihfabu chungah hin a rami paohpaoh hi khualtlung an si caan kan pek hna lai ti. Hawikom ṭha sernak ah caan kan la lai i hawikom ṭha kan i ser lai a ti. Pehtlaihnak ṭha kan ser lai i cu pehtlaihnak cu kan nunter peng lai a ti. A palinak ah buaibainak tete a um tikah what is the problem timi kha a piahtana kha kan kawl lai i minung le piahtana kan ṭhen lai a ti. Panganak ah hmunkhat te thla kan camṭi lai, hmunkhat te kan i pum lai. Cu nih cun umharmi feeling a damter lai tiah a ca a ṭial. Ka lung a tling dih ve lo. A ṭha tiah ka ruah nain ka lung a tling dih lo. Zei ruangah dah kan um a har? Zei ruangah dah member kan sinak kum hra a si cang ko nain inntek lungput kan neih khawh lo? Zei ruangah dah Khrihfabu ah kan ra lengmang i Bawipa thangṭhatnak ah kan i tel lengmang ko nain zei ruangah dah kan thil a rih peng? Zei ruangah dah kan um a har peng? Kan fuh taktakmi kan i palh hlah maw ti ka ruat. Kan fuh taktakmi kan i targetmi khi ahodah a si? Cu targetmi kan i palh sual a si ahcun Thawngṭha kan chim lengmang zong ah hin kan um a har peng men ko lai. Kan fuhmi le kan biakmi ahodah a si ti kan nganh sual a si ahcun Baibal ca kan rel lengmang ko zong ah hin mi va alnak ding men ah a si rih ko men lai. Cucaah cun zeite hi dah kan biak i zeite hi dah kan rat hnawh? Zei ruang te ah hin dah Khrihfa kan si? Ruah caan a cu tiah ka ruah. Elizabeth le Zechariah Luke nih an kong a ṭial hna i fa an ngei kho lo, an tar cang. Sihmanhsehlaw miding, mifel, Pathian nawl a zulmi an si tiah Luke a ngan pakhat a hme paruk ah a ṭial. Thla a cam pengmi an si ti zong kha a ngan pakhat a hme 13 ah a ṭial. Sihmanhsehlaw fa an ngei lo. Fa nan ngei lai tiah vancungmi nih a chimh tikah Zekhariah nih ai zumh lo. Cucaah cun holh kho loin nau a neih, an neih tiang kha a um ti kha Luke thawngṭha kan hmuhmi a si. Bawipa kan thangṭhat. Bawipa sinah biatak te kan nun kan i ap zongah hin Zekhariah le a nupi Elizabeth bantukin duh tling lomi Khrihfabu Khrihfa si kan fawi te ko. Zei ruangah vulei pei a si cu. Bawipa sinah kan ram i thleng cang ko seh, daihnak um cang ko seh, rualremnak um cang ko seh tiah thla kan cam lengmang ko nain nihin ni tiangah daihnak kan hmu rih maw tiah kan hmu rih lo. Kan lung a dongh awk si maw? Si hlah. Zei ruangah kan timing le Bawipa timing cu ai lo hrimhrim lo. Cucu fiang tein Bible ah kan hmuhmi a si. Amah belte Bawipa timing a phak tik tu ah khan Bawipa timing kha kan cohlan khawh ding kha a biapi tuk. Zekhariah hi a rak i palh deuh ve nak cu Bawipa nih a za a ti i thlaw a chuah hna tikah a zum ti lo. A minung sinak in a tuakmi chungah a luan tuk cang tikah Bawipa timing a phak tikah a zum kho ti lo. Tampi kan chim ti lai lo. Cu Elizabeth nau a pawi thlaruk a si ahcun Mary cu Gabriel nih a sinah a va phuang, a vai phuang i nau na pawi lai tiah a chimh. A hmasat ahcun a si khawh ṭung lai lo a ti. Kei cu ngaknu thiang pei ka si cu zei ruangah dah si khawh lai a ti. Sihmanhsehlaw Bawipa ca hin a si kho lomi zeital a um maw? Tiah a ti tikah Mary nih a donghnak i a timi cu kei cu Bawipa salnu ka si ko. Bawipa nih ka cungah a ṭha a ti ahcun a duhmi cu tuah ko seh tiah cu Bawipa i a planning cu Mary nih a cohlan. Hika hin ai dawh tukmi cu opposite minung pahnih nau an pawi ṭimi hi a si. Mary hi commentary ṭialtu tam deuh nih an ṭialnak ahcun a luan bik a upat bik ah kum 16 hlei lo si lai lo ti si. 15, 16 a si lai tiah an ruah. Sihmanhsehlaw Elizabeth cu a tar cangmi a si. A tar tuk i nau neih a duh pengmi nu le a no tuk i nau neih cu van chim lo va neih dingah preparation a tuah liopi mi ngakchia nu te nau an pawi ṭi. Mary nih Elizabeth cu a va tlawn. A va tlawn i Bible ning i kan chim a si ahcun Elizabeth nih ka bawipa i a nu nih zei ruangah dah na rak ka tlawn? Hi lio tiang ah hin Mary nih Elizabeth hi nau ka pawi, vancungmi nih a ka len ti hi a chim lo. Sihmanhsehlaw zumhnak in Bawipa nih Elizabeth cu Thiang Thlarau nih a chimh tikah naute Bawipa Jesuh Khrih a pawimi nu Mary a si kha a theih i a cungah a thangṭhat. Bible ning kan chim si ahcun Mary cu Elizabeth sinah a kal i thla thum tluk a va um ti si. Van tuak hmanh u, nau a pawi lio kha thlaruk a si ah Mary cu vancungmi nih a chawnh. Tlawmpal ah a va kal i thla thum a va um ti si tikah hin Mary nih Elizabeth cu nau a neih lio ah a va sim hlawm ti hi a fiang. A va bultawl, a va sim hlawm. Mary hi zei ruangah dah Elizabeth hi a tlawn hnga? Ruah ding a ummi cu phun tampi in ruah khawh a simi lakah pahnih in ruah khawh a simi cu Elizabeth na chungkhat nu kha nau a pawi, a tar lei ah nau a pawi. Bawipa nih hin a tuah khawh lomi a um lo dakaw ti vancungmi a chimhmi kha Mary nih hin a si taktak hnga maw si taktak lo tiah theih duh i va kal khawh khi a si. Pahnihnak ah amah leikap in nau na pawi lai tiah ti. Mary cu Joseph he ai hammi an si. Joseph khi zeitindah ka chimh lai ti hi a fawi ve bal lai lo. Ai um dingmi nungak tlangval kha ka dawt nau ka pawi vancungmi fa a si. In ti hna sehlaw ahohmanh nih cucu nan tuar kho lai lo. Nu le pa zong nih kap hnih chungkhar zong nih ai ṭhi um cang ding i ruah dingmi va a nei dingmi le nupi a ṭhi dingmi ruah cangmi pahnih kha a nupi nau a pawi ti hi zeitindah kap hnih chungkhar an chimh khawh hna hnga? Cucaah cun Mary hi Elizabeth sin i a va kalmi hi a thilrit tuk selaw ruahnak hal amah hnak i kum tampi a upa cangmi a si caah a chungkhat zong a si caah ai bochanmi zong a si caah ka u zeitindah nau ka pawi thiang thlarau in a si ka va ding hi zeitindah ka chimh lai ka chungkhar hi zeitindah ka chimh hna lai ka community ah zeitindah cucu ka luhpi lai ti ruahnak le thilrit phur in ruahnak zong hi va hal sehlaw a dawh zei a si zongah cu nu pahnih cu an i tong an i ton tikah an tuahmi cu zeidah a si pakhat le pakhat thazaang an i pe i Bawipa an thangṭhat Elizabeth nih ai fian ko mi cu a pawi khawh ti lo dingmi minung sinak in a si kho ti lo dingmi Bawipa nih a umter ti a fiang. Mary nih ai fian ve mi cu minung sinak in a cang kho lomi pa he um ṭi loin nau pawi a cang kho lomi Bawipa nih a cungah thil khuaruahhar a canter ti hi ai fiang. Zeidah an tuah? An i ton tikah thangṭhatnak an pekmi cu Pathian a si. Pathian sinah thangṭhatnak an pek. Anmah pahnih an harnak an i bawm i Pathian sinah thangṭhatnak an pek. Hihi tulio i ṭihphannak vulei ah a ummi, a fiang lomi thaizing ah zeidah ka ton lai ti a fiang lomi vulei ah a ummi zumtu kan caah thazaang a si hringhran tiah ka ruah. Pakhat le pakhat thazaang kan i pek i kan nunnak ah zei a cang lai ti kan theih lo bupi in kan nunnak dihlak Bawipa sin i apnak kan neih ringring ding hi a biapi ngaingai mi a si. Ka chim duhmi ah ka kal cang lai. Mikhamhtu naute a chuah tikah cu a chuah lainak cu mifim hna nih arfi zoh in an theih. Cu arfi cu an va zoh i naute chuahnak lei ah cun kal an i thawh. Ruahnak tampi in chim cio a si. Mi cheukhat nih hi hna hi Persia ram mi an si lai tiah an ruah hna. Mi cheu nih Babylon minung an si lai tiah an ruah. Mi cheu nih Arabia ram in a rami an si lai tiah an ruah. An khuallam hi a fawimi si lo. Arabia ram i a rami an si ahcun thlakhat in thlahnih lamkal a si. Jerusalem phaknak dingah Babylon i a rami an si ahcun thlali le thlanga lakkar lamkal a si. Persia ram i a rami an si ahcun kum khat tluk thlahra in kum khat chung a raumi an si. Zeiruangah cu caan ahcun vanlawng a um lo, motor a um lo, ke in an kal. Hi hna hi micheu le bang nih cun minung pa zeizat an si kan fian lo bu ah ram pakhat lawng si loin ram dangdang in an rak i thawh tiah a timi zong an um. Cu vialte lam ah an riahnak ding thil le ri a herh lai, an ei dingmi ti le rawl a herh lai, an safety caah thil le ri a herh lai. Zei ko nih dah thazaang a pek hna i a kalter khawh hna hnga ti khi ka ruat. Sihmanhsehlaw an i tinhmi ai khat. An i tinhmi cu zeidah a si? Siangpahrang thar a chuakmi, van le vawlei a khamhtu a simi naute Jesuh va ton ding le va biak ding le laksawng va pek ding kha si an kal hnawhchanmi cu. Dawtmi hna, kan miphun sining kan ruah tikah ngaihchia ngaingai kan si. Kum 60 leng, kum 70, 1962 in harnak tangah kan Myanmar ram, ka cu Kawlram ti ka duh lo, Kawlmi an ta si lo. Kan ram a si cio caah Myanmar ram, Burma ram ah fahnak kan tong. Nihin ni tiang hi kan luat rih lo, a zual chin lengmang. Kan duhmi cu luatnak kan duh, zalonnak kan duh. Kan duhmi zeidah a si tiah rak kan chimter hna selaw kan chim khawh dih nain zeiruang ah dah nihin ni tiang pumkhat in kan dir khawh lo timi hi cu ka khuaruah a har taktak. Biden tamara a si lio ah Burma Act an ti i Kawlram mi caah Kawlram ka ti hoi cang cu Burma ram mi caah bawmhnak ding zeimaw te an kan ti piak i cu ngahnak ding ah cun group kan i ser cio i kan i ser cio i kan i zoom ti lo i Lai miphun hmanh in group pa zeizat dah kan um? Kachin in group an um, Karen in an um, Kawl in an um. Cucu atu ahcun aho kut hmanh ah phan loin a lotlau ṭhan. Hi advocacy kong ah pumpek in rian a ṭuanmi chungin ka hal i a ka chimhmi cu Kawlram mi nih US cozah tong ding ah hin group tete pazeizat dah a um tiah ka hal tikah ka theih tawk ah 201 kan um a ka ti. Kan duhmi ai khat tiah kan au lengmang nain ai khat rua lo te. Ai khat lo te si ko lai. Zei ruangah dah kan i zumh lo, zei ruangah dah rian kan ṭuanṭi khawh lo, ngaihchia ngaingai si. Zei ruangah dah nihin ni tiang hi luatnak kan hmuh khawh rih lo tiah cun kan duhmi kan i fiang kan ti ko nain alan tlaitu si ding kha biapi tuk ah kan ruah. Hmaicem kal si kha kan i cuh peng. Fim kan i cuh peng, hruaitu si kan i cuh peng. Laimi minung tlawmte CDF 20 leng kan nei. Kan CDF le kan CDF hmanh an i rem lo hi. Bawipa nih kan zaangfah si law luatnak taktak hi um usih law keimah pei CDF ka ṭuan cu keimah nih kan ram hi ka uk awk si kan ti te lai. Keimah pei phaisa tampi ka tho cu keimah hi kai thlak awk a si tiah ramdang ummi zong hi kan ti te lai. Luatnak kan duh kan ti ko nain zei ruangah dah kan kalṭi khawh lo? Mifim hna cu Pathian sermi arfi an zoh tikah siangpahrang a chuak lai an ti i an sinak vialte kha an kaltak ko cu. Cu arfi nih a hruainak hna lam cu an zulh i dakaw dengteo in naute Jesuh an va biak khawh cu. A group in mifim hna nih cun an biak khawh nain Laimi nih cun Khrihfa kan si i kan zumhmi zong ai khat kan ti ko nain zei ruangah dah a group in kan kal khawh rih lo? Zei ruangah dah kan dir khawh lo? Tukhal hna zanṭim ah vancungmi an sin ai lang. Vanmi runrual nih an velchum in an kulh hna i hla an sak a ti. Tukhal kan ti tik zongah hin tu vialte kha hmunkhat pi ah an khal lai tiah kan ruah lo ding kha ka duh ngaingai. Mirum tampi nih cun tu tampi an nei i tukhal panga paruk an ai chiahmi zong an um nain a cik pak in mi tu a khalmi tukhal pakhat pahnih tete in a ummi an tam. Tu cu zei a eimi dah an si tiah cun ram a ṭammi an si caah tu phuaih khat kan ti lai cu group pakhat nih an ei dingmi hoih in tlang khat tlang khat tlang khat ah hi tukhal hna hi tu a congmi an si ti hi fiang tein Lai tuak i kan tuak tikah kan hmuh khawhmi a si. Sihmanhsehlaw Pathian vancungmi nih hla an rak sak tikah pakhat le pakhat bia an i ruah i an i chawn ti Bible nih ai dawh khawh ning hi mu. Bia an i ruah. Aho ko khi dah an leader a si hnga ka thei lo, ka uar tuk. An nun ai dawh ning hi. Ya va kal hna usih law vancungmi a kan chimmi naute Jesuh cu va zoh hna usih ca tiah an i sawm cu. Telephone a um lo, Viber a um lo, internet a um lo. An ke in ma an vai sawm hnga? An i sawm kho, an i sawm kho. An i sawm kho i an bu tein an va kal i naute Jesuh Khrih cu cawrawl einak kuang chungah a nu Mary sinah an va hmu. Dawtmi hna, hi tukhal pawl an kal lio ah hin ka mitthlam ah ka suaimi cu khua a mui electric um lo ti a fiang. Tukhal nih tu an khalhnak cu rampi a si. Thingkung tampi a umnak a si. Vanchiat ahcun cakei zong rak chuak i seh kho dirhmun an si. Vanchiat ahcun chiandeihpi zong lion zong rak chuak in seh kho dirhmun an si. Sihmanhsehlaw an bu tein an i tlai lai i far maw siloah rua maw an i van lai i cu ceunak te cun hruaitu pakhatkhat nih a hruai hna lai i an kal lai ti hi ka zumh. A cik pak in kal hna selaw zatceo thih khawh a si. Sahrang tampi an umnak hmun a si. Zanṭim a si. Khua a mui. Sihmanhsehlaw teinak an hmuhnak a ruang cu hmunkhat te ah an kal. Hmunkhat te ah an kal. Kannih Thantlang a ummi pawl hi na tampi a neimi an um. Kanmah cu kan nei lo nain lei a thuangmi nih na tampi an neih i an thuan tikah ka hmuh tawnmi cu na cu kan it cang lai tiah zan a si cang tiah an um ahcun an hnulei kha an ṭawk kha an mei kha a lai ah an chiah i circle in an um. An lu cio kha a leng ah an hoih. Cu ahcun a laifang i an chiahmi cu naa tum no tete a hme tete kha thazaang a nei lomi a dermi tete kha an lai ah an chiah hna. Saram a simi naa hmanh nih hmunkhat te kan dir ahcun sahrang a rat tikah a ṭhawng deuhmi kha a leng ah kan dir lai i kannih nih kan doh lai i thazaang a nei lomi kha a chungah kan chiah hna lai ti an theih dawkaw. Cu nih cun dawkaw na hi sahrang nih zeitik hmanh ah a tei ngaingai khawh bal lomi hna cu a ruang a si cu hmunkhat te an dirṭi. A ṭhawng deuhmi nih ral an, an kham hna i a der deuhmi kha chungah an chiah hna. Laimi hna, Bawipa thimmi hna, Bawipa dawtmi hna, hitihin maw kan um peng ko lai? Christmas thla tal ah hin biatak tein hruaitu ai timi hna khua ruat hna usih ti ka duh. Miphun hoih in khua ruat usih. Khua hoih in khua ruat usih. Pengtlang hoih in khua ruat usih. Na pengtlang kha ma biapi deuh ah na chiah peng ko lai. Kan miphun pi luatnak dah biapi deuh ah na chiah lai. Nangmah hruaitu na sinak kha maw thlah duh loin nai tlaih peng ko lai. Na mipi luatnak dah biapi deuh ah na ruah lai. Kan u kan nau he hmanh rian kan ṭuanṭi khawh lo ahcun zeitindah kan miphun nan kan hruai lai? Kei cu kan zum bak hna lo. Kan zum bak hna lo. Capo in ka ti tawnmi cu Laimi phun hi nu nih rak kan hruai cang hna sehlaw kan i ertaunak zong ai ning deuh men hnga maw ti ka ruat. Zeiruangah nubu rian an ṭuan i an i si i nubu ṭhen hi ah ai cheu ti hi a um tuk bal lo. Ka palh sual ahcun ka ngaithiam u. Zei ko khi dah kan pa le kan u le nan i cuh? Zei title pi khi dah nan i ruahchan peng? Kanmah kan bawinak dingah kan miphun zuar sual hlah usih. Kanmah kan zalonnak dingah kan fale thisen thap sual hlah usih. Kanmah kan larnak dingah kan khua a min chiatter sual hlah usih. Minnesota i Somali miphun pawl ngaihchia ngai an si ve mi ko cu an i bochanmi an hruaitu pakhat ruangah an miphun hi kherhlai an ton hi a si. Kan lung a fim ngaingai a hau. Kan lung a fim ngaingai a hau. Mi pakhat nih hin Joshua van pakhat nih kan miphunpi le Khrihfa zumtu hna kan nun a cawisan i teinak a hmuhnak hmun in Khrih thawngṭha a aupi khawh bantukin mi pakhat ruangah hin kan miphun hi lohral kan fawite. Zeipi kan si zongah, zeite kan si zongah nangmah nawlneihnak nakin na miphun a biapi deuh lo maw? Nangmah popular na sinak nakin na miphun chung ummi tlangval hna, nungak hna an nun a him a biapi deuh lo maw? Ya atu tiang ton biaruahnak kan neih khawh lo i bia kan i ruah kho lo i aw khat in kan kal khawh lo i alan pakhat kan thlir khawh lo. Zeitiang dah kan in zulh hna lai? Kei cu cheng nan kan tlakpi tiang cu kan zul ti hna lai lo. Sorry si. Cheng ah nan kan tlakpi cuahmah ti kan theih ko ahcun kan chim a hau cang. Kan rel a hau cang. Cucaah Christmas nih a chuahpimi cu an i tinhmi te kha Jesuh Khrih naute va ton a si ko ahcun an bawi ṭhutden sangsang zong kha an kaltak le an ram a rumrum zong kha an kaltak le mifim hna kha khuallam hlat bia an ra i an ra ṭi i.